Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hatete, Timor-Leste tenke sai ezemplu ba mundu. Iha eventu Tasa Avó Nana ho tema Konsolidasaun Fraternidade Umana, ne'ebé realiza iha Salaun Hosana Bebora, iha Praudice, modalidade vocal group, ne'ebé kompete husi grupu haat, hanesan Xenofa, ne'e Ita-nia Voz, IPTL no Nova Aurora. Antes hahú, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão apresia, tanba Timor-Leste la iha problema entre relijiaun, ho atividade ne'e bele sai ezemplu ba mundu. Avó Manuel, ba imi hotu. La'ós ba komisaun organizadora, la'ós ba lae, ba aman sira ne'ebé tuur ne'e, reprezenta relijiaun sira ne'e. Parabéns ba imi, tanba abertura mundu. Ita haree ba mundu, problema fiar nian, haketak ita, haketak sira, até tan funu, buat oioin. Iha ne'e, grasa ba Maromak nian, ita seidauk iha problema relijiozu. Ida-ne'e mak ita tenke. Iha buat ruma ita tenke sai ezemplu iha mundu. Saida mak imi postura mundu, mai partisipa mundu. Lalika haree ba turizmu relijiozu. Kuandu ita ba atividade ne'e, ita halo atividade ne'e, ita postura mundu ne'e. Até ke ba malu, maun ho alin, feto no na'an. Ne'e duni, parabéns, parabéns. Prezidente Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste, Padre Ângelo Salsinha hateten, mundu ne'e presiza ema ne'ebé anima, hodi bele halo mundu ne'e furak liután. Ita halo mundu ne'e nakonu ho buat di'ak barak. Iha natureza, iha ema, iha kultura, iha relijiaun, buat hotu mesak di'ak. Maibé ita presiza de'it ema ne'ebé konsolida, halo buat di'ak sira-ne'e hamutuk. Ne'e mak ohin loron difisil. Ne'e mak ita bolu ba fraternidade. Ita presiza ema ida ne'ebé anima, ema ida ne'ebé maka tau hamutuk, apresia beleza hirak-ne'e hamutuk ba mundu nia furak, ba umanidade nia di'ak, atu hotu-hotu hamutuk iha mundu, halo planeta ida ne'ebé furak no ksolok. Atu ema ida, ema hotu-hotu bele goza planeta ida-ne'e, hotu-hotu planeta ida-ne'e ita bele konserva ba tinan naruk, tuir Maromak nia vontade, no Maromak nia hakarak ba ema hotu-hotu nia moris di'ak. Tanba ne'e mak ho konfiansa tomak ne'ebé ekipa Avó Nana ninian, ita selebra tinan 76, konfia mai ATRTL, ami prontu halo ida-ne'e. ATRTL mehi tiha ona atu halo festivál internasionál interrelijiozu. Hahú kedas iha hahú, ita hahú ho Avó Nana nia apoiu ida-ne'e, ami mehi ona 12 de outubro, loron vizitasaun Amu Papa João Paulo II ninian be mai iha Timor, sadik timoroan sira iha nakukun, iha triste nia laran, dehan katak timoroan sai imi, la'ós imi mak sai naroman, no masin ba situasaun ne'e, sé mak bele sai. Se la'ós imi ida-idak, sé? Husi ekipa haat ne'ebé kompete iha loron dahuluk, sei kontinua iha finál Tasa Avó Nana. Biban ne'e mós líder nasionál anima audiénsia sira ho kanta no dansa ne'ebé atrai ema hotu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.